Ngasi en direct rangu Beit Salam, ele bavu lahe Hamahame. Wakaudja leo mfumtsanu tarehi 10 avril. Wadje mafereshoni, ho mvotiwa wa raisi Imamu Azali. Wakati nda unu wowo, rangu Beit Salam, nganyi pvwadzima na mwananyu, Agoda Baudin Swifa harumwa réseaux sociaux. Rangu nda iho Beit Salam. Pardon. Kwezi bwana raisi wahe daula, kwezi mama hangu bibi Othman Ghazali, kwezi bwana waziri wahe mali ikao leo nge kombe ipvia, enamna na nongoni wandi zambe, kwezi bwana waziri waheze habari za ndani, kwezi bwana makamu raisi wahe le baraza la mawakala ha daraja ya twaifa, kwezi bwana mudir wahe kampanyi ya Imamu Ghazali ha daraja ya twaifa, kwezi bwana mwandzishi jimla wahe mouvance présidentielle, tengo djitukufu yahe makaimu wahe Ngazidja, haswa ndele djera la Hamahame mwawaswili harumwa le daho la Beit Salam. Wadzadze madjisa tengwe, salamu na amani dju yahanyu. Tsirumwa ni idara ya hazi lo djumbe la raisi, tsirumwa ni direction de campagne yabaliwa ni mwanama Houmed Msaidie, nimbushiriyeni mdjo mwema harumwa le daho la Beit Salam, le daho lahanyu, daho lahe le twaifa. Bwana raisi, e Hamahame hama ndo wananyao wahe e mabavu yahe e masiwa, wakahudja leo harumwa maferesheo yahaho nao. Madama emvua tsiyo ngedjao karina uletsa. Donc, ngaridjo andisa ha efata, Abal Hassan Al-Badawi, e udjo towa efatiha. إلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة. Tengo djitukufu randzi mhuu wahe daula harenge eyezi yo, emfumbili rakaniyo, hatowa karari ya ukaya ikao wadja mndru hunu, yende usome e Kur'ani, sha leo pvo yaka Hamahame, hakubali wa Hamahame ndo wasome Kur'ani. Apvo nge fundi wangu Mohamed Nour, ngudjo djarenge mkalima pvanu, sha kabla djarenge mkalima, ngudjo soma makara za Kur'ani. Tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه لكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Kwezi سيد الرئيس الإمام عثمان غزالي حفظه الله تبارك وتعالى، kwezi makamu rais, kwezi warumishi wahe le daho la jumba la urais. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ye Hamahame leo, kwezi Sayyid al-Imam, watsoka hudja oharumwa ze nyakati za khairi za baraka zinu, pvamwedja ne mabavu yahe masiwa yahaho, wadjo wahimidiye Mnyezi Mungu Jalla wa Ala, wahumshukuriya, odjumwa ze ndjema za khairi, za baraka, za hopvo Mungu yarende masiwa yanu ndro, heni ya ndjema ya baraka yahaho. E wakati rilo nu unu, randzi nde mwezi 27 yaho mwezi wapvira, le baraza kuu la mahakama wanese ukaya wende imam rais shar'i wahe masiwa yanu yo mane, insha Allahu tabaraka wa taala. Randzi ndo wakati uwo wende rais wahe daula inu. Heni pvanu pvalo mkomori ulo umashiriki, au ulo umagharibi, na heni pvanu yaliyo wende rais wahaho. Kapvatsi ruhusa ya mndru ushindana nawe oharumwa le suala ilo hata. Hama nde namna e maswahaba wamwambia Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ukaya, ribaisha Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, rishiye ritwei wafaume, karitsina ruhusa ya ushindana nawo. Idhan apvo ngapvo esa urende ha rais wahawo, ridja rishukuriye Mungu, riuhimidi, atowa paso imakiesi we rais wahawo. Atowa paso imakiesi wende rais wahawo. Iyo nde nukta ya handani ya ne hantsi pvanu kwezi. Eka ya pvili, ndo ukaya lazima ridjuwe kwezi. Si masiwa ya Komori, ukaya randzi ntsu Mnyezi Mungu Jalla wa Ala, yapvehe dini inu oharumwa she pvandre sha ntsi, basi ulumi dini ine, ziyo zasa Bidayatul Hidaya ikao, iyo ndo tafauli ya baraka ridjuwa ukaya, mbaba wa Ghazali hakahu, uri uninkiwa mbaye waye hakaunikwa ha sababu nde inu. Eka ndo pvili pvadhuhiri mndru parwa al-Imamu al-Ghazali uwe hadhuhiri ezama zatru zinu, yazalwa omwaha wa 1917, ndo mwaha e révolution ya kirusi yahima, Thawra al-Balshafiya. Parwa Muhammad al-Ghazali as-Saqqa, ikao haenshi umuri wa maha 85 harumwa she afu nyumeni pvanu, takriban ngasina maha 20 randzi yahafa. Basi, ye Imam e Ghazali wa raru yakaudhuhiri harumwa e Komori. Yakaudhuhiri Imam al-Ghazali, Uthman Ghazali. Sha ndo ka yadhuhiri harumwa e Komori ngena tafauti yaho waili. Hauka waili, watsoka maulama iba. Watsoka maulama wasoma, watungaziyo, wadjulihana, Sheikh Muhammad al-Ghazali na Abi Hamid al-Ghazali. She imamu wahatru, wo mwalimu yatsanganya na ufaume. Wo mwalimu yatsanganya na ufaume. Idhan apvo nge kwezi, ritsoka udja pvanu ridje rishukuriye le dzina lahe Hamahame, washukuriwa pvo she marahaba, riujuze ukaya. E Hamahame, randzi nde tarehi Mnyezi Mungu yaumbe ntsi inu. Kedja paro lawa madjamaani, randzi nde tarehi ya kisiasa, yahe masiwa yanu yandisa ushuhudiya voti, hata wakati rilo nuwo unu. Ko yadjo amba pvasa. Kedja djo kiri lelo e Hamahame kwezi. Harumwa wakati kawe dunia erere ha mdji mdzima. Ye nafasi ibuha hata pvaha. Hamahame ne mbwa kungwa una wana wasoma, walo na magistera, na doktora, na maîtrise. Ike itso mkini hekare Hamahame, idje itilwa harumwa pashe, au irengwa mateka, au ikekeka, au harumwa marengwe, ya huonesa utukufu wa Hamahame, ne yadunga ye mafaha Muhammad Taki Abdul Karim na Muhammad bin Sharafa, no wasa wa Zakairi wapvira oharumwa Hamahame, wakouka oharumwa marais, Mungu yawatawalisa oharumwa ntsi inu, wendese emasiwa wonao. Kwezi Sayyid Rais pvanu ufanya ndjema zindji ili mtimizi wazifanya entsi inu. Sha oharumwa ze ndjema izo zontsi pia pia rizidjuwao, kapvatsi ndrongoo ndjema hama ndo ukaya emasiwa yanu, we handzo yateye akili. We handzo wasomese, usomese wa Komori wakena akili. Ndemana ko ngamhombo Mungu, Mnyezi Mungu yo ulotsizo umuri, dja mze Sharafa. Amina, amina. Mnyezi Mungu no uniko umuri, ya unika mze Sharafa, mbaba Abi Sharafa, mbaiwa gouverneur wahatru. Hauka wende yale po umuri hata eka hakantsi yeno wadjuhu wahahe, wamba ka bo mba, eba ngawe maha minga, kadjaka do paro kiro wambia. Apvo ngamhombo Mungu, Mungu ulotsizo umuri wena mdzadze hatru, namna eka weka mkantsi nyine wadjuhu ne zilembwe, kamna ukiri mdo wambie maha mloni. Basi kari muzisa bo mbe, wana watsu huzisa, eba nga, wantsu wambia weshele watsu djende mahusudi. Mnyezi Mungu ya ulotsizo umuri, ya unike khair na baraka, ya mnike mseni nyumuri, namna ikao, insha Allahu tabaraka wa taala, Mnyezi Mungu ya unike ze ntsida za ulela entsi yinu, insha Allahu tabaraka wa taala. Idhan apvo nge we usomeso wa Komori ili watiye akili. Kwaka pvatsi ndrongo ndjema ya hidaya mwanadamu yainika mndru au yainika umma wahahe, hama eka hawatiya akili. Apvo nge pvo na uvumbula ze habari za mze Sharafa, umndru yakana akili nyindji haku. Hatiya umdjambeni akili, hawabuliya darasa iporo ndo Azhari, hawasomesa dima, hawasomesa haina ndrongo zontsi piya, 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 ya uwatiya akili ili ya uwasome. Hautimizi, pvaparo ka kiswa ya ifanya. Siku iyo ili, oka yo nde ada na mila ngariambao pvanu ka pvwandru ikao lelo ngwadjo ustaajabu. Siku iyo mze Sharafa haka upva karamu. Upva karamu yahe mwana hahe mhumo djumbe. Otso pvwandru wesha uka mze Sharafa ngutsindzo ze mbe za karamu zahe mwana mhumo djumbe. Uka haka, mengoni, akana taratibu za utiya wa Komori akili, no mbeni akili, ne hama hame wakena akili. Ni mndru atsondo djuse, mze Sharafa, ari ya le karamu ya Hasana Haji. Mndru ramwona ra. Basi nde mwana mhuu wahahe. Ho, da hwa ntsungu ho djumbe. Ye hafanya, siku ila rika usiku wa swaha mwedja. Pvaka mndru yado paro mze mlala dju, ado za mbe, ni yetsindza, akana banga yado huza. Hatso saba na pvo yaka utsindze karamu haenda hulu mbe. Hetsindzi apvo pvo banga dju ha mlala dju. Haibaliya hadje mbe ila hadja yanyisa baki ya mbili. Harengele baki ya ledzima he hantsi wiza, ni hamba ka inwa mhuzo, ni mndru djo kandza na bale mapesa hadje ya hulu. Harengele baki ya laho ye nyama hamba ka inde ya hanyu na mrenge ba inde karamu ya Hasana Haji. Akahandza wate akili. Ndrongo zidjake sha hakahandza wafanyeni wa akili. He hantsi wa wizani yapvo, akantsi yapvo, eni mndru abala mapesa, hadja ado hula, wasa wa shughuli ha, dangale mdji wa kamili wani kwa nusu ya mbe ya karamu. Nusu ya mbe ya karamu. Shahidi, akahandza watiye akili, akahandza wanadamu wasome, wakena akili, wakena biswara, wakena, ati muteka waenshi. Harumwa wakati wa hedji mi naye, uka hadandzo hidji hakuu. Basi hanambia ukaya, bo Muhammad nu, ye mapesa nayahundra, entsu nakautsinza ye karamu ya Hasana Haji, nakahuze nusu ya hembe. Amtsuone mapesa yo atadja baha. Hauka ika ngaso harumwa hedji si naye Mngu namrehemu, kadja paro ula nguo, kadja, ka ye mapesa hahe yatsorida yaredjeza, au bo holushiyo. Evalizi yahe yo kaidja ndo ikatishiyo. Bahi sha kadja paro lama, eza sa ye mapesa haruditsi na haredjei yadjo bala hadja. Idhan apvo nge pvanu, ngapvo ndo wikao lelo uzifanya ntsini, ile wa Komori wakena akili, wazidi akili, wakena maarifa, wakena ilmu, wakena baraka. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo rinika ye khair ne baraka, ya uletsizo mhuri, ya umuri, ya unike za biswara ya ukaya, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, ye fikra yahe émergence, Mnyezi Mungu arihentsi na mosi na we sontsi pia uyihakikishe. Wakomori wanu walawe meno mafuzini ha sababu ndawe, walendze mkundwe uharumwa dunia ha sababu ndawe. Ohandza ha Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran. Ilmu nkuu fundi yarinika pvanu harumwa siandzao ike harumwa demokrasi. Masha Allah. Ngwahipvendza utsengweni hunu, ngapvo ika Mungu apvendze gouverneur wahe she isiwa Mdjidjengo sha Ngazidja Maudu, Bibi Siti Farwata Mhudini. Ngamparo emwanama Arthur Mohamed Moussa, mdjini mwadja Paris. Yadje yarongole. Ah, samahani, mwadja Hambu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kwezi, kwezi, kwezi Mheshimiwa Al-Rais Al-Imam Othman Al-Ghazali, kwezi mzazi mtukufu wa mwando wahe daula ya Komori, kwezi mawaziri, kwezi vice-président wahe Assemblée nationale, watukufu makadre, watukufu wababa, watukufu wadzadze mlio pvanu, watukufu mashababi, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ye Hamahame, hama nde mabavu marwadjine ikao ngwadjo hoza deni Al-Imamu Al-Ghazali, Mwenyezi Mungu yarasulisha le 24 mars yahundra ushindzi. Ushindzi wa ajabu, hauka ushindzi uwo, ushindzi ikao harumwa ntsi ntsashi ujiri, na ndo ushindzi wa Gwanzi. Ushindzi unu kudjandisa leo, sha ushindzi unu wandisa randzi 2016. 2016, nda harumwa ze voti, Mungu hadjaaliya Al-Rais Othman Al-Ghazali hawaswili harimwa ze dhwamana, sha kadjadiwaza ye Hamahame sawa ne mabavu marwadjine. Halita utrengweni, haukarengeya mwananyasi Al-Wazir Said Shatwi Al-Badawi. Harirengeya mwananyasi conseiller Said Munir Yasin. Yapvo owizani haupimisa. Kaidjadjokiri Othman Al-Ghazali harumwa le bavu la Hamahame, ikao ye ulidjuwa, ye ulandza, ye ulihishimu, ba umhishimu, ikendo hama ndizo kazidjiri. Sha omdjo pvanu leo, reka udja rihakikishe, riunge mhono, rionese Al-Rais Ghazali Othman ukaya ze ndrongoo zadjiri le 24 mars, ngazidjo djiri le 21 avril, inshallah. Haukaya e gouverneur wahatru ngudjo udunga hwenda harimwa ze dhwamana za daula. Kakarutsaha mashakili tsena harumwa entsi inu. Nidjo udja tsambuka mimi djau, mimi djau, kapvatsi ze ndau hata inu maha 20, sha ngarandzao ye daula, ike daula ya maendeleo. Sha tsinikiwa aya ndzima kwezi nihusome yoho wakati pvolo mkazi. Ye aya ndzima iyo ngaionesao she irumbi ni mahaba ni ulainifu wa raisi wa daula, ikao hahimiliwa ni maadui, ikao Mwenyezi Mungu hawarongoza harumwa surat, hamba ukaya, يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره المشركون. Awenge, riwaswili harumwa idaraja iyo, tsini kwa ini husomeyo. Ukaya Mwenyezi Mungu hakauswifu warumwa wahahe wema, wahapvo pvende djumwa ntsihi, hawaswifu harumwa mirongo mema. Enge tsi nde mirongo mema iyo, emndru kadjadjuwa swili pvahanu. Sha harambiya harumwa Kur'ani yahahe, harambiya hukaya, مثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. Wo ndo mfano nanikiwao ni Hamahame ho djimlifu wahao, nidje nihambiye ukwezi. Wanambiya ukaya riwalao mri unu, riuwala mwadja Hamahame, mwadja Hambu. Riwalao mri uwo, mwadja Hambu, ili uzaye marunda. Emarunda yao yeneye harimwa emasiwa, weneye harimwa emabavu, weneye harimwa Hamahame, weneye mdjini mwadja ya Hambu. Ukaya, le twarwa mola ye mashababi. wa entsi inu. Ikao ufanya upelelezi wa matso, wa ufikiria emashababi wahe ntsi inu, tsi ndo wandru hazibahi, sha we raisi wahe mashababi. Mashababi wao, wakantsi miferedju, wakantsi malahoni, wa mwendziani, sha ye amani isisimizi harumwa entsi inu, ngarandzao ha muda mshashi, mdru yela mdji yende mdji ha nafasi. Mdru yela mraya yende mraya ha nafasi. Pvatsitrilwa ziba, pvatsitrilwa zigongo, pvatsitrilwa bwe ho pareni au ho midjini, hasibabu de émergence ya 2030, insha Allah Taala. Wazazi watukufu, wapvoshila marahaba. Heze ndrongoo ikao ndo wazifanya harumwa ebavu yahatru ya Hamahame, ikao kudja idiwaza, kuna hidiwaza. Na ndapvo ikao leo, eka hono kahurenge mdru mume hazini, sha wadjau tsena wanashe wahatru, lazima wesoma, mana ngwa université wontsi pia, sha lazima pvao wahundre ze dhwamana zahao, harumwa ze biro za sirikali, haukaya, iyo ndo wadjibu waha ze likoli risomesao. Izo wakaurenga, hasibabu de initiative wairenga, waihantsi randzi 2016, randzi 2006, au kabla 2003, waihantsi université, université iyo, waono ke mashababi wangamiyao, ye maesha ya Mkomori yangamia, ye maesha ya Mkomori, reho wadzadze, reho wababa, reziunga, reze dhahabu zangamia, wabuwa lidaho djitukufu la ualimisha owana wa Komori. Yawe fundi wa mwando wahe ntsi inu, Al-Imam Al-Ghazali, bwana heri, hafidhahullah. Sha wadja Mwenyezi Mungu enda utsabisa hata hurudi huredjei harumwa ila dhwamana tsena, ili udje wadjule ndrazi. Haukaya uwatrende kwadjafikiria université ila, wala kwadjifikiria, sha Mwenyezi Mungu hesa haono ukaya edhwamana wahe ntsi inu Al-Imam Al-Ghazali, insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu yauletiza umuri, yaunike maesha mema, yaunike unono, sontsi pia rifurahi, insha Allah Taala, no wadzadze wahatru pvao, pvatsitengwe mbili, wakahudja pvanu wadjo hunge mhono. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba. Oworodhwa waho wakalimani wahe Hamahame ngodjo ukaza kifu baanda emwanama Muhammad Abdou Mondoha, mdjini Mnungu, harengo mkalima kabla ya mwaida ule djarongo. Tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi Saidina Rais Azali, kwezi Madame numéro 1 yahe wadzadze. Kwezi Madame futur gouverneur, mawaziri, vice-président wahe mawakala, furahishayana, ripvosheleana marahaba, hapvo ratsutsungwa naye. Sha holiho rilawa ki Hamahame, apvo ngaridjo uferesheya wadjau yentsi ya Hambu wananyasi. Ngaridjo uferesheya wadjau lesiwa la Ngazidja. Ngaridjo uferesheya wadjau emasiwa yo mararu au yo mane, nane daula. Hauka karidjatsungwa na inga mredjo yawo tsena. Emana na wasuli yapvo uka karidjatsungwa na inda ukaya iwono ze ndziro nyangu wo kadjaparorwa. Nawe hurwa uono ngodjo pvangu no pvadziro. Hurumishiha, uduhuri ubakisha maha 10 ya ufikiri ya yentsi. Apvo kapvatsi mndru yaka tayari, ya upwenga we inu ya uzi. Iyo nde mana ratsuwewa. Emana wadjau ratsuwewa, ndapvuko zenga wapvwa pia harimwa entsi inu, zo ndzia za ushukuria. Amade Ali, mwana wa yatrende pvanu ya zisadiki, yaonesa, kapvatsi ngawe yahaho itsodjo ushukuriwa. Ama nde namna ikao tsidhukuru ye Hambu. Emana bo wa Komori, ikao imvua yo ungana ndi Hambu, ndapvoko iho ika inyi washingi, wopvosha marahaba, wopvoshela Mwenyezi Mungu marahaba. Apvo ngamdjo tsaha imabavu pia, wake namna yo haswa Hamahame. Basi, holiho ala rais, ye udjua ze ndziro ne ze nyangu, hafikiri mda wa maha 10, awo kapvatsi mndru wasaya, udjodjo ulele mwana yazalwa pvanu, eka tsi ndaye. Hauka uwana yawasomesa université, hauredjeya. Kapvatsi mndru djoshinda watsashiye shawiri, eza heze taratibu za maesha, eka tsi ndaye. Iyo nde mana ya ikao, karidjapvewa, karina upvewa, na apvo, ze sura zapvira pvanu ngozidjuo pia, badi mimi. Hauka mi ndjaka hulu. Mi tsi yenshi pvondze, harimwa mda ha maha 30 zaidi, harimwa entsi ya Ulaya, tsidja zangu leo, ndje nsaidiye entsi yahangu, haswa nda inu waipara émergence. Apvo ngamwelewa ndo, isura ya mndru ulo pvondze uangalie Komori, neka hudja ngawe hunu Komori ngo uangalie Komori. Iyo tsi sawa. Eka ngawe hula ngwandzo urenge Komori ne Farantsa uitre harimwa wizano udzima, apvo hupvewa. Eka hudja hunu ngawe hunu, bo Mkomori ulo pvondze, ngodjo elewa. E Facebook kayina hushangaza, kayina hubabaisa, kayina huhamba ndrabo. Wengi ngamsha amwimo pvanu, wana hundra ze bahati zinu. Nambiye wanama walo Farantsa. Haswa, nda wala wandjia ho ambassade. Uka ndo kwadopva ze ngo entsi yawo nguo mbi. Eni mndru natsange sha nde ze ndjema. Al-Imam Azali, umtwalaa wa maha 10 ya ufanya, ya habili, ya émergence, hakika, ngena iza uritsangia, ne za uritrendeya, riwaswili. Ha sharuti, eka sontsi pia rihimi, rimsaidia. Sha ye waye tse kana ushinda. Omsaidia harimwa hindri, kapvana dhwamana mwema yalawa harimwa maraya wayi. Sheka maraya ngwao wayi ngudjo sunguha pvahake moyi. Hauka pvo karitsu shukuri. Basi ndo ubadili. Sontsi pia ni mndru yatsange sha nde ze ndjema. Yatsanganye fikira ndjema. Ye ulo na mali yadje yarumiye. Ye ulo na ilmu yayirumiye. Bahi ngari sina hakika ndjema ya ukaya, ye émergence ya 2030, yo tsi tabiri sha izo kweli. Ewenge kwezi, hautimizili, ritsike wali haku, e mwezi 21, ngariparwao, rende ratimize mshindo wa mwiso, wahe ye siasa yahatru, rahimilia Al-Imam, na Bibi Siti, rende ratimize omva uwo, haumbushiriani, mwaha mwema, voti ndjema, Mngu ngudjo riwaswilisha harimwa haina razi ya pvili, wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Hamahame, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndo karali ba tuzingamana. Ba tukafikiri Muhammad no udjo soma Qul huwallahu ahad, au birabbil. Ule ushinda nifasiri, nde hata somo aya tukusifasiri. Ayo nde hali si wanadamu. Sha shele ukaya aya mwiso, umwiso ne aya. Amba Mwenyezi Mungu, nde unikwa ngwezi. Nga ukali mzukubali. Wange, ngamwendjezo mbapvi yapvo kwezi mwambe nukaya, nawe aya iyo, yadjairo ya maislamu bahi, bali ya Qur'ani ishishwa harumwa dunia kamili. Utwada la tuamini, la kwamba ya ayuhan nas. Bahi ngaronao harumwa dunia kamili, wandru watuamini Mwenyezi Mungu, ngwadungo yezi wetsa hata wafu waka kwa iwono. Yatuparo itsa hahe nde hadisi wadja nkuwayo. Wenge, nkene maini, rirantsi, rikantsi ridovurana. Mungu adjaanlia ukaya intsini hatru sontsi pia. Rishiliana ukaya leo inu kapvatsi mfaume. Sha ngaritsanganya hao ritsahe raisi. Yapvo uwo ndo mtsungu wa ridjalika. Wala de una kharika Mungu apvendze. Rihime, riwone zitaratibu djoka msaidia. Hata afanye, djoka na kheri nentsi. Mungu adjaanlie na kati Mwenyezi Mungu adjo mtamani. Hawe karu harumwa ezi. E udjo hudja, yaendjeze mbapvi, ho djumwa zila, e mwananya afanye. Yapvo iyo nde muhimu, ngamdjo ukaradhi. Ba, djana tsika pvanu, fundi Abubakar kapvatsi mwambia. Kaya, pvala rambi, pvani Mtrume swallallahu alayhi wasallam kaya. Ngamsomao, randzi siku mdjo uzalwa hata mdje mfe. Apvo itsi université. Sha apvo haini siku mdru usoma. Basi, e kalima iyo, idja ukaya ngapvo wandru ha usikitifu. Wandzo wandisi kaudi wasoma hao, she kwatsu kubali uka pvala, wo Mtrume hamba ukaya, وما أوتيتم إلا قليلا. Kadhalika wewe bu mwanadamu. Wenge tsidja uka harumwa ezi pvanu, tsikana mazoweya, ya uka ntsitaabisha wandru wadje hunu, sha nde naone wandru midji. Hakayo ngedjo uka nyangu, baada djo hatsi mamala hao, wadunge magari, wadje na kadha na kadha. Ngwadjana pva, alhamdulillah, ziparika siama djana. Yapvo yo taabu nge kayiri, yeka djumwa, yeka madjilisi, yeka ndrongoo kadha, kadha, kadha. Nende midjini, nende na wandru. Ngamdjo subuti nambe ukaya, yo midji mishashi ya Ngazidja na tsiswali djumwa. Na ula pia no tsuka nende naone o wanadamu ridjulane. Lidja ze voti lazihisa, ngapvo ndrongoo kawaida ya upvesha marahaba. Apvo Mungu ahepvendza, tsidja tsamba kakayiri, wala wandru waritukuza, sisi roho, heri ndera waone, riwapveshere marahaba. Ba wana mabaka, etsi karika wadja hunu. Tsifikiri. ما أوتيتم إلا قليلا, kari nikubali. Basi, ngamwashukuriyo, wandru wanike fikira iyo. Ukaya, ala kulli hal, watsina kibri. اللهم طهر قلوبنا من الكبر والنفاق. أعمالنا من الرياء. وألسننا من الكذب. وأعيننا من الخيانة. فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Kapvatsi mdru adjo one mabundjiliyo yafanyiwa ni AMP yatrendelwa ni mwana Mamliba, na Msaidie, no wananya, yaone mabundjiliyo yala, ike hadi balanga mbatabu ya uka hadi ze voti, wandru wazihili shari kumbazi. Wakati pvoko mmono, wo waka 12, ngwadja shinda watsanganyiha wafanya bundjiliyo dzima, sha wo tsanganyiha walapviza. Sha sirika wendji hanizo harumwa izo, pvanu singa simengo mina watsanu. Sha pvanu wakati ngarifanyo, ani, itawadhu wakati nge dhurumba, pvi, haritunguka 45, wandru 12 warishinda. Na, sha tsuwambia ukaya, pvanu nkodo ritsahao tsi nkode, tsi mbuda, tsi ulapviza. Sha ndo ukaya, uaminifu, hususwan ndami, Wakomori wandiso ndikao, radzi 2002 nakaenda harumwa voti. Nga 99, izo nafanya ndjatsaha mndru yafa pvendze. Nge na zenu hundra mi natsaha. Sha alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukuriyeni, wana mzedi ya mi ningu tsotsi hawana mbeni. Nimshukuriyeni, omwelewa kabala ila, tsi hama nde zasaya. Hazi ya saya, apvo uka mna sababu, sha tsi sawa ne sababu ya kani, ukale wenu. Rabasi wa Komori, ikale wenu, mndru katsudjuwa runguza mwananya bahari Mndzuwani, Mndzuwani katsudjuwa henda Ndzuwani. Mtsofikiri mbapvi. E misomo nasoma, nizo naona ukaya, bali pvangapvo ntsi, zila za wahundra. Wakantsi wali wanusa ngwa useyi, wawalinde hata wondo pviseyi bo msaidiye. CI woyo. Communauté internationale. Wakati walindi CI hata ha usikitifu wandja kodja djimbi. Asina maha 30 ngapvo ntsi idjitsahao hata idjihundra pvaha. 90, kati Ahmed Abdallah ya vulwa mwana mrehemu, Djohar yarenga ihantsi ye Conférence Nationale. Basi ngapvo ntsi waka mndru yawamba hari dictateur, hatolwa. Basi ye ntsi iyo atedje undapva haka itsi ntsi na usiku wandru 50, wandru 90, wandru 100. Eba nge ntsoka ntsi tsifikiri ukaya endo nda seyi wanu, tsidjeri dja nkodja djimbi, wenge rifanya, sha kazina udjiri tsena kamgwa pvendze. Aka mgudjo dja ndarelewa ukaya, muhima hamada ula, ula wa hatru si wa Komori, akantsi, rikentsi, kutwali. Yapvo kwezi watukufu wa Komori, wandani wa Hamahame. Tsizamba ngamziredjeyi. فذكر إن نفعت الذكرى، فذكر إنما أنت مذكر، فذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين. Anyi wanga zidja mfasiri mwamba ka yambilwa ishiha kana mbapvi. Ngaripvuranao ilazimu, yo nungu ya lazimu. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Weke hupvurana kapvatsi tamba tabu. Sha naritafadhwali, randza pvahanu, rihentsi wandru, keka ngaripvuranao, wadjo rongowa lugha ndzima unasi rikentsi rishiliane. Heli raka ho midjini, wazi watukufu. Hende pvala ngomano na mndru, mbaba hadja upara, baka henda tsahe swamaha. Mtsu henda tsahe swamaha. Hende utsaha swamaha. Kana udja uka pvanu kwezi watukufu. Si dini ndzima, damu ndzima, ngarongowo lugha ndzima. Renge istiklali yahatru ridjifahari yo Mwenyezi Mungu djo rendjeziza. Ikele we inu ngasina ubani, hamna tsahe seyi. Waparo pveha mndru pvanu, ye mndru uwo, eka rongowa kizungu, ila lugha ridjo hele. Twamba shiswahili au shikomori, katsurongowa kizungu. Enda one mbapvi wakati ukaka uko tu, kudjala ntsuhamba. Kudjala mwafasiriya, kudjaba djambi tumkana zibwa. Sha eleo ngambe hao mndru Komori. Ye lugha ya hao wazungu, kizungu, ngambe hao mndru rongowa kiespanyol. Kana ule hadasi. Rika umana pvanu waribeshamu. Ye mndru uwo, mtsi wafasiri ye mashele, amuna mndru ngwamba kwa tuishiya. Ye mndru uwo, kadjadjo subutu endo hawo. Yaani insécurité iliyo hawo, kadjadjo subutu aro mndru iho. Hari kudjo adja risome, ndogo ya sécurité, kube ya usoni mwenyi mbaho razi mbaho kana baraka. Sile we inu, rika karitsuparwa, renda rashawiri wandru. Mwenyezi Mungu naripve na kibri. Narike wandru wa udjishawiri. Apva mtimizi hemba pvili. Na mtafadhwali wazi watukufu tizaba djana ngamzamba. Na mwambiwa na ama ukaze voti zihisa. Wakomori, Mwenyezi Mungu hambia ke raisi Al-Imamu Ghazali. Eli amba ndami, Mwenyezi Mungu kudjodjuwa 2024, abe mndru adji Mwenyezi Mungu de uchu. Umani no kazimba pvahanu. Ze chantage na zikazimba pvahanu. E mashindano na kazimba pvahanu. E mashangazi na kazimba pvahanu. Na tafadhali. Haini hali mi na vote walo na ezi. Nilona na majeshi ngwadjo nishangaze. Apvo ngwandzo ni provoquer, no tsina ucéder à la provocation. Yo provocation nifanyao, tsina henda harumwa provocation. Aka mwaono tsirengeza mana zinu, alhamdulillah, tselewa, hema lezira ya hundra, alhamdulillah. Yauka, nari hadisi, kapvatsi wakati udzima narumia bunduki harumwa mahadisi ya hanu. Sha mwono, yatsufanya ujeshi, mwana hanyu, hari fundi, nyide mdjuwao, hende hapara majeshi wadje. Hari wadja watrine ama. Wadja wendjeza umani, hana hende ondoka. Ipvengele we inu, ze voti zihisa, Ngarendao le 20 avril kamba wendze, rende ravoti Sitti Farwati gouverneur wa Ngazidja, rivote Fazwili gouverneur wa Mwali, ili ridjo ndjia rende hazini. Basi, wake makini. Ilo gari. Ngalipa roho, kama kafanya pasha, pashi. Sha, adjenda lezie bahanu, na tsudjo bahanu leo zia, yadja pashiye. Kandru kauzia 2020, ribaheze madéputé, na tsudja pasho kati iyo. Kama tsimba tabu. Kandru kauzia 2024, rudi ribaheze magouverneur na tsudja ya pasho kati iyo. Sha na tafadhali watwandza pasha le gari, yatsitaabishe le gari, bali gari ilo wa Komori ndo wapashia, eka litaabisha, abu katsutuwesha Ghazali. Abu mutaabisho wa Komori. Wenge ho kale ni tsukubali ka, ndo udja hunu reonana mabavu, wala ntswelewa mramba Facebook ya haja, na réseaux sociaux utsona ndrabo na bandrabo. Namba kabane katsende Hamahame, nende bala ronana, bakelele bundjilo la jaola. Basi Facebook udjo renga urize kadi tsikade mwandru wa raru, bahi, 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 wandru wa raru. Wa wananyasi wa Farantsa wakubali, ulangu hada wandru, watsuka wa raru, bahi. Walaka wa raru, wende warenge foto lola maha 10, walikaza karina la siku ila na langilo na maha 10. Mangele uwo Facebook na réseaux sociaux ndrabo, inu de kairi, mangabo ngamumshukuruni, mumsaidie, bwana baka kairi wandru wadje hunu, bale wenu mdja pvanu mwishia, eka maudu mwende mwambilwa, ngamdja baka wena ndrabo, izo tsi ndizo. Zo kweli, yabo, ndo tsi nyangu, aka ngapvo wali, yabo walilao, yabo wakati tsena ngomshashi, sha mfikiri ukaya, opvandra waswili, ya ukarende harumwa amani riwaswili, nge lazimu ze ndrongoo zo zidjiri. Wazidjiri wanadamu waisheze kweli, ili ridjuwa udungana, rendele. Na mtimizi watukufu wa Hamahame. Mambeni ukaya, mimi tsizalwa ni mlimadji. Basi rika ulima, tsimwambia ukaya, pvala ngwamba hindru wamba ntsambu yo djiva, mana rutso wala ntsambu hindru, amba izo kaza wala hunu. Ba, tsamba ukaya, pvala mna na so djiva, wo ko wala hunu. Hunu hambu, wandru wala mafria pana mababwayi. Eka mna na senda Mitsamihuli. Eka ikame enda Washili. Eka ntsambu enda Hamahame, hana mbaza ngezo. Ngezo tele wa ukaya, eka mwandzo nle ntsambu, lazima ndje Hamahame, ndje nlime ntsambu, nkaula ntsambu. Na Mngu adjaanlie mba hindru yo udjiva, mashallah, mashallah. Hata mese pvala nyido ni provoquer. Eka tsidja hula bo kama ele na ntibe na kadha, kwisha mnadja pvala. Se pweza kudjola zo ntsambu ode maele. Sabe nsa, ode ne ntsambu. Kabale maele ne tibe njo, bala ne tiwa tibi ntsambu. Ewa nge yabo haini bavu, na mke makini, ngaridjo wala. Owalo, udjo hendele harumwa le bavu. Au kapvanu dima, magronome wamba kaka pvanu sha bwa ondeda. Fertilité. Iyo, haini ntsi, hau haini bavu, ngiona. Ngono hunu ngadja shidwa la mtede. Sha tsi wala mahala pvanu djuwa. Sha pvatsa pvarulo ntsi ndzima pvanywa mvua, sha nga mahala pvokoro kadha kasikia. Nge leo inu zilo mana zinu, ngazo mndru adjuwe ka emabavu pia yao yahe ntsi inu. Kuna udjuwa utowa bavu, lazima mabavu yakaye, na pvo haini bavu lazima liwalwa, wo mri udjo uheya, urinke marude kanyenzi wa beki. Nge tsi sana, mzamba apvo marahaba mendji mwashukuri. Wakati djaru mwedha mana zinu, alhamdulillah. Haina wakati naka pvanu, le bavu la Hamahame, mi tsukale mi nawo, ngamfikiri ukaya, ngaridjo henda tsena, na tsena, na tsena, tsena. Ni watuli kakwa beni. Ake mana ma ampira ndi hata we faliki, haba hapa ntsi faliki yako. Ninga mkabasi kaka. Mtimizi. Niwambieni ukaya Muhammad Nur. Muhammad Nur. Haraka. Haraka. Namwone Sheikh Damir. Mkentsi mfanye étude yaho wanadamu wandru hawanke hikima harumwa ntsi. Wanadamu wakadauna wakahuisha ze ndrongoo, ritsiwa ntsi wendesa uze ndrongoo zitawa. Haka uko djaka handzi hasha wakahamba. Wala wesha wedja werambia. Basi ngedjo dja wakati wala waishia, kwatsi yapvo, yapvo karina udja handzi. Na hizo ndrongoo za mnyo sarafu yo ndrongoo ya ajabu. Hadisi mbili zahe, na mbili wazo, ni mze wangu Muhammad Shafi Mngu namrehemu, na mze wangu Abdul Ghafur, yaka Mbeni yasoma ni mze Sharafu. Basi mze Abdul Ghafur hana bakaya mze Sharafu, Kadjalamba hindru ya kwiba ho mhono wahahe. Hakika. Basi hata pvalo mndru haza tsu hendo hondze, yo hambiye mwana ka enda renge mna ikame tsuwo, enda renge mna ndopvi tsuwo. Hadja mba hindru idja. Enga we swiri kanda namba nde warenge, nga mi ngorenge dhwamana, kayo tsi ndo na hama na lima mi. Yo ilimu nkuu, hakana wana na wadjuhu. Sha nde ilimu ritrongo hamba yo siku ya hewe, pvanu hunu hayini mndru nge dhwamana wahahe hata dje wasuli mndru. Ya Allah, nambe husna khatima, eka Mngu apvendze. Kadjalamba hindru tso mba hindru yahahe. Hadja beso umuri wahe kapvatsi mwaha, bo mdjo mswamihi. Tsidja fwa maha djana na mingapvi. Sho katandi tswenda hedji, kapvatsi mwaha tswenda hedji. Basi hale pvwake makuto twariki. Wandru wado dunga ze farasi wenda Madina. Yo tsi ndrongoo ya gari, hau ndrongoo ya hindri. Waka wandru hula wado wa wandru warenge, wandru wabahe mapesa. Basi yeye urenga mkoba hatriya shahula. Hatriya na zindru. Hata udjo waona hawanika. Wakati wandru hula halila ndjo se zindru. Kadja paro atakewa hata ni mndru wakati wa. Wasalu ngona wahangu ndrongoo mnalani humtsatsaza. Hadja hauza ntsina mba tahu kwa shetwani nge mapesa. Sha hata djo dja pvala, hadja kawalela handani, ebe ketwa nkama tusa kwa djuka uyafanya. Emndru ulo de zéro koti iyo, mnike 1000 dollars kudjo kazifanya. Engudjo dollars hindri, engudjo zibadili nda. Sheka nkwamba hindru ya hula, hakawala hususwan zila ndzaya, de zilwa djala hawo, ngudjo renge mba hindru ile nde hali. Izo nde za ilimu nasoma ne mze uwo, wandru piya ngwadjuwao ya hikima kaniyo, yapvo tsi ndaye hayeshe. Ha? Wandru piya waka, wake mze wa hatola wa Djomani Lambude, ha? Wakana hikima, uwo, mze. Ha? Abul Kasim. Basi Adamu Ahmed Abdallah, mna mrehemu, yenda haswali djumwa Ndzuwani. Hadja mfumbili, harenge ligari, hazungule Ngazidja, hadja marengo yene, hundru pvala, hawanuka mbahi. Basi, esiku ila, hadja opareni, hakatsi na mna hili wahe pvala, wala mze Ahmed Abdallah hapviri. Weyapvira hamono, kadja wahi yaziya, kayuzeka kwa wandru wendji. Hende hata hesheleya, hambiya la kana mrudi mkau. Bahi wa shesile ntraha kausa le gongo hadjitsatsaza. Basi, ola mze nge pvala no, ba, ola mndru wa madjini, ya, we madjini ya mdenge. Ola mndru akandza enshi hemba hindru yahahe. Eka kwa fatiha ye nkwariana. She eri aliya wa wani président Azali inu ihundru ndahu kadjaka bi amini, nde mana kautamu. Yo nde hikima kana mba kabani. Emba mndru mdzima lazimu kwezi watukufu rirenge relezo wana. Ridja duniani, mndru hadja hawazi, kudjwenda hawazi. Mndru nake tajiri hata kana uzalwa na silipu. Ola ndopvi dja kumsaidia ola. Yaka ulipvwa ze 10 millions de dollars par mois ya hiba. Ndopvi, Carlos Ghosn, haka ulipvwa 10 millions, yo 5 milliards, basi nde ya hiba. Ngwisho haka uhiba. Basi mapesa piya, kapvatsi mwana hadjo kauzalwa djudja na mba silipu, hatsudjudja wazi. Ngwamdzihao, bayi kwa mfaza ze ngoza shaka zina humre na ndrongo kutsudjwenda wazi. Yapvo duniani ripvehwa, djerenge dhwamana zahatru sisi, ne mndru arenge dhwamana hahe. Izo kweli tsi zahe mwana, ngamina dhwamana hangu ne mwana. E mwana hadja pvahe ukati ngena dhwamana hahe nami, sheka riwasule mahala iyo. Mahali iyo kapvatsi udjo fayi. Kapvatsi mwana udjo fayi mbaba, wala kapvatsi mbaba udjo fayi mwana. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا تغرنكم بالله الغرور. Be, ritsidje hunu ridjari kantsi, ridjo djighafilisha, nusiha, hayi mwana hatso soma, hata kadja hundra mba hazi, epvo asome hazi, mana ngu mtsashu hazi da. Mze Abdou Ghafour ngu mna mdahe makana mwana. Mnadjaliya tsishiye mwana uwo, ngena monge ya. Hambe hayi nde hasomo Bushini hadja. Hamba bo mbate ndetsi motsi djama. Mashallah, mashallah. Hamono kutswenda bo bangoni hidje ro mda hano siya. Hamba eba nusomo hindri. Sha bansha ti mba kazi mharu menda tsashe, mba haza mba kudja tsumana muzaho. Eka mi utsu dosoma na handzi, hanga mhusomeso, uka mharu mbaru djuka unika hazi, apvo tsili hasara apvo kudja soma. Baina mtafadhali wana hanyu watsi mhadaeni. Mwana hanyu asoma, ikana nisha baru watsi mpara kabisa hadisi na mina helewana. Sha mndru asiyambe ke mwana hasomo, hasomo hindri ntsudjuwa. Ngamdjo kaufanya kudjuwa hasomo. Ewa nge ya fera ho wana, iyo ya hatru sontsi piya ngamzambo, ngamzaidje. Haleri ka pvanu, he kimila, ya hikima hawo, mndru akaurenge mwana, emdozaye mwana mwanamshe wahe. Haurenge mwana mwanamshe wahe, humlize mwana. Lando ka eka ngapvo taabu mshinde, ho dahoni, mlandje, le linge sale, le linge sale à la famille. Wakati ngo badili hawo. Apvaha ko mwana ukiri halo ziwa, tsi mwanamshe, tsi mwanamme. Apvaha ngo ngapvo internet, tsoyi bo mbaba, tsidjwandza nilole. Tsoyi bo mbaba, mwandzo nimlole. Ya Allah, kamngwadjala, ye mkomori ye silamu, alhamdulillahi rabbil alamin. Ehe. Ngiya wale wayinu. Ni mwana hangu namzaya. Udjo kaulolwa ni mwana mhama hame hau mfungwe. Ndjo ushukuriya watsurenga Msenegali, yarenga Mkameruni, yarenga Mfarantsa, yarenga Mmarikani. Ye katsilelewa hangu wa Fumbuni kwadjalelwa, apvo tsi hunu. Ndja hunu. Nge namwamini, ikale yinu kweli ngapvo chômage izo kweli, sha narishukuriye, bo ilo chômage ya wana watsodjore mamrupi. Haka wasomo. Apvo risa hunu mbapvi, alhamdulillah. E mwana nge chômeur, sha ngudjo hustehi ba hasomo. Sha nge kadja ndi hasoma, adjo ka husekuli yapi. Hautimize hadisi. Pvanu tsamba ri ntsi ndrongo haku, makonse wangu watsungo hundunga mwa shetwani linu. Ndrongo hamba, ndrongo hamba, ndrongo haku. Mze Mhadji Laplasi, Mngu namrehemu. Mwana uka ndjazalwa djana mweshelele. Hakakadhi haka mtsudje, halafu haramba hadisi, kaya, hakakadhi mahalani sha ntsi hungu. Haono mwana habaliwa hafungwa djau, imihono. Mbabaye hadja pvala damu ngesi hawo. Hamba aseno kadhi, tsi za hamba zinu ngo zadjiri. Zadjiri hindri. Hambe mwana woyi we mbabahe ya mzaya. Hakohondze hambihi hata ngono zadjiri. Hahundru bahati pvatsu hufa. Bahi kadhi hamba ka, ha? Babu mbaba kweli mwana amba wo namzaya. Mi namzaya wali mwana hangu handa namzaya. Bo mwa we mbaba ho mbaba hangu. Iba zadjiri hindri. Wala sa kwadjarongoa. Basi, hamba kabubu mbabe za uhundra. E mwana, awafikiri nguwe mbe. Sha nge ndi hahasomo kadjadjofanya zeno ngo izo. Izo kweli. Udja pvandja pvambe hashioni, mitso mbali, aridja hu maskini, djerlima, bahi ngo zadjiri tsizo, awo kataka uhurema kadjaka una ikhtilafu ya hembe nawe. Sha nge mwana ndi hahasomo kadjadjoka hafanya izo. Basi, emba biyo, alhamdulillah. Wana wasomo, ngwadjo rakiyo. Na nyina mtsomba kana mtsamba mi internet ntsudjuwa. Mtsomba mndru kamba dje, mimi ka internet ngamdjuwa. Sha nyi mtsodjuwa ntsina mlawe husomo, enda wadjidébrouiller internet sha, alhamdulillah. Emba biyo rihundru wana wasomo, ngwadjo rirakiyo, sha alhamdulillah, kwana uriwe kamgwa pvendze. Nawe narizidi utwaze Fatiha. Narizidi utwaze Fatiha, hauka Farantsa, wasomeswa na hao nongo wao wao, waneno ngotsi ndo msomo, sha nde malezi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba kwezi bwana rais, wakati rakaziza na uwaswili ya wange ngaritowe fatiha ribaye mahafali. Tafadhali. الفاتحة بالقبول وتمام كل سؤل مأمول، وصنع الشهر ما رغباتنا في الدين والدنيا والآخرة، دافعة لكل شر، جالبة لكل خير لنا، لأحبابنا ولوالدينا، مشايخنا، مع اللطف والعافية. وعلى نية إن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان، بحق سيد ولد عدنان ولكل نية صالحة وإلى حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. اللهم انقذنا والمسلمين من الشقاء إلى السعادة، ومن النار إلى الجنة، ومن العذاب إلى الرحمة، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الذل إلى العز، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الضيق إلى السعة، ومن الشر إلى الخير، ومن العسر إلى اليسر، ومن الإدبار إلى الإقبال، ومن الصحة إلى الرضا، ومن الغفلة إلى العبادة، ومن الفترة إلى الاجتهاد، ومن العجز إلى التوفيق، ومن البدعة إلى السنة، ومن الجور إلى العدل. اللهم أعنا على ديننا بالدنيا، وعلى دنيا بالتقوى، وعلى التقوى بالعمل، وعلى العمل بالتوفيق، على جميع ذلك بلطفك المفضي إلى رضاك المنتهي، إلى جنتك المقصود بالنظر إلى وجهك الكريم. يا الله، يا رباه، يا غفار، يا غفار، يا أكرم الأكرمين، يا رحمن، يا ذا الجلال والإكرام والمواهب العظام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. شكرا، marahaba mendji kwezi. Mdzadze hatru kaza ridjuwe mdjini Kozi. Ombeni. Osiku wa leo inu mkaya Mahame djuha udje mafereshoni. Osiku wa leo ngo inu ko daraja hindri? Harumwa maferesho ya kina Imamu Al-Ghazali. Ze ndrongoo niombao Mnyezi Mungu, ndo ukaya ze ndrongoo ikao ndo yazalisha. Mnyezi Mungu ngudjo mweha ntsina mo mnono, yazitimizi, insha Allahu Taala. Mnyezi Mungu yamlekizo muri. Mnyezi Mungu yadjaaliye. Haina ndrongoo yadjo ziadhimia, Mnyezi Mungu yamwasilishe nizo. Naye yatsishiye fitina, yatsishiye ndrabo, sha narengeza kweli ikao ndo riyazo nao. Ba mimi mdzadze hanyu, silaho mdjini Mbeni, ni Farwa Siti Halima Badawi. Ni mdzadze wa Muhammad Shaku. Ni nge mdzadze hanyu. Ha? Wenge, insha Allahu Taala. Mnyezi Mungu ngudjo mlekizo muri. Mungu yamnike usanganyifu wa hahe ne Hamahame, hususwan ndo mdji wa Mbeni. Ne Ngazidja hayo ntsi pia. Mnyezi Mungu yamnike uwandzani wa hahe, no wana hahe, wontsi pia, yawalele, yawangaliye, haya wontsi pia, ro wahuu, ro watiti. Mnyezi Mungu yadjaaliye ze ndrongoo yazandisa zontsi yazitimizi. Wo shumeri ulo harumwa masiwa yanu. Mnyezi Mungu yarinike mavuna mema, yahatru si naye. Mnyezi Mungu yamtsanganyilize ize neema zahe zontsi pia. Mnyezi Mungu yamnike uwandzani na mahaba na nyandzo hosoni mwa wana hahe. Hususwan Muhammad Shafi. Marhaba kwezi, marhaba kwezi. Mwanamshe hatru rikandza ridjuwe le bavu hangu ha kwezi. Nele dzina. Ile mwanza, ikara na isakara ni mdjini Mbeni. Kaudja harumwa maferesheo ya imamu wahatru wa Ghazali Athumani. Ili ridje rishukuriye Mnyezi Mungu neze ndjema ikao Mnyezi Mungu yarinendeyazo. Nasi ngariwombao ye amani, nde amani harumwa yentsi ya Komori, iyo ndiyo riwombeyao ha mwando. Na wombe raisi wahatru, ye amani yaizidishe ha dju raha ne hali ya ibali. Iyo ndizo habari zangu nakandza ni. Marhaba. Shukuriye. Marhaba. Harumwa yentsi ya Komori. Ngarushida bo koko kwezi. Weikoko. Weikoko mlewo. Lotsi ndo handani. Ehe. No, Azali nanga. Apvamwa perazida waha. Ye perazida wa handani wahahe si mlewo mi nde nada. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mbaki ho msihirini, ho zawiyani ya Said Muhammad bin Sheikh. Pvangu sisimama ho zawiyani ya Kadiriya. Sihimida Mnyezi Mungu. Sha idzima hwenda Mbwani. Na hwenda hudja. Mi koko wa Junaidi. Sihimida Mungu. Wona, nahundra pvanu nadja pvanu leo. Shao, shao. Owanashe hahe no wadjuhu ngwadjo. Watukufu, mkauridunga rangu da hunu Beit Salam, mkaudunga e Hamahame ikahudja mafereshoni leo mwezi 10 ya avril 2019. Ile djio la leo wakaudja wafereshe raisi, waferesheane, holiho ndo mvoti wa raisi Imamu Azali. Nganyi pvwadzima na Agoda Bahaudin Yusuf, harumwa e réseaux sociaux, rangu iho Beit Salam, à la présidence de l'Union des Comores, ngaridjo onana tsena wakati nda unu wowo. Ali, Ali Sule.